Канмалли кунсенче республикӑра тӗрлӗ инкекре тӑватӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Шӑмат кун ҫӗрле Канаш хулинче ҫӑмӑл машина шӑтӑка кӗрсе ӳкнӗ. Ӗнер вара Шупашкарти пӗр хваттерте пушар тухнӑ, хуҫисем ҫунса кайнӑ. Шӑмат кун ҫӗрле Канаш хулинче 33 ҫулти арҫын автомобильпе ҫуртсем хушшипе иртсе кайма тӑнӑ. Асӑрхаттаракан хӑйӑва курмасӑр шӑтӑка анса кайнӑ вӑл. Ӑна коммуналлӑ служба ӗҫченӗсем юсав ирттернӗ май чавнӑ. 5 метр тӑршшӗ, 3,5 метр сарлакӑш пулнӑ вӑл, тарӑнӑшӗпе 3 метр. Шӑтӑкра шыв пулнӑ. Машина водителӗ тата унпа пӗрле ларса пыракан хӗрарӑм машинӑран тухайман. Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем аварин сӑлтавӗсене тӗпчеҫҫӗ, водитель ӳсӗр е урӑ пулнине ҫирӗплетме судпа медицина экспертизи ирттереҫҫӗ. Ӗнер 12 сехетре Шупашкарти Хусанкай урамӗнче инкек пулнӑ. Пӗр ҫуртра пушар тухнӑ. Хваттерте 50 ҫулти арҫынпа унӑн 71 ҫулти амӑшӗ ҫунса кайнӑ. Килсе ҫитнӗ МЧС сотрудникӗсем пушара сӳнтерме тесе хваттерӗн алӑкӗсене ҫӗмӗрсе кӑларнӑ. Пушара сӳнтернӗ хыҫҫӑн хӗрарӑмпа арҫын виллине тупнӑ. Хальхи вӑхӑтра материала следовательсем тӗпчеҫҫӗ, судпа медицина тата пушар техника экспертизисен результачӗсене кӗтеҫҫӗ. Халӗ пушар сӑлтавӗсене тӗпчеҫҫӗ. Ахӑртнех, арҫын пирус туртса ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнӑ. Унсӑр пуҫне электропралуксене тӗрӗслеҫҫӗ.